Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Nos a bin ta analisando televidente dikon matrimonionan di antes tabata dura trinta, kuarenta, sinkuenta i asta sesenta aña di union. Kua tabata e sekreto? Kontrali ku den aktualidat hopi ta kasa awe i ta divorsiá mañan. Riba e tópiko nos a bai papia awenochi. Ta p'esei huntu ku nos ta honra nos televidente dos persona masha konosí di nos komunidat na kendenan mi ke di forma inmediato mi kier a introdusí na bo. Ta honra nos ku su presensia un bia mas awe señora Marula Chirino, kende ta empresaria i propietaria di Prestige Parfumerie na Fokkerweg na Saliña. Marula, bon nochi, bon bini un bia mas huntu ku nos. Bon nochi Lupe, bon nochi Kòrsou. Pues, danki di ta ku mi un bia mas Marula. I banda di Marula televidente ta sinta señor Hubert Alberto, kende ta un evangelista i mihó konosí tambe komo mensahero di Cristo. Hubert, bon nochi, bon binti huntu ku nos. Bon nochi Kòrsou, danki Lupe di ta den bo programa. Bèl, un plaser di por tin Hubert tambe huntu ku nos, pa promé bia, no? Si, korekto. Aunke ta Kòrsou so nos ta mirando nos televidente, ta mirando nos Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia, Hulanda, via Facebook ku YouTube nan ta mira nos te na Dubai. Ke men laga nos manda un fuerte pa saludo pa tur e televidentenan ayi tambe ku ta sintonisando nos avinochi. Si nos bai un rato riba e promé pregunta, mi ku bo permiti Hubert mi ta kere hasiel na señora Marula. Marula, dikon bo ta kere ku esaki tabata sosodé, osea ku e hende di ántes tabata tolerá mas kos ku esun djawor, bo ta pensa? Mi ta kere ku ántes, Lupe, un relashon hende tabata tin mas amor, ku ta e prinsipio pa un relashon por keda eksistí. E amor ta ta hopi mas grandi paso antes no tabatin televishon, no tabata tin YouTube, no tabatin Facebook, no tabata tin WhatsApp, no tabata tin e telefòn mobile ai. Anto esei tambe ta hasi ku aktualmente pa bo mantené un relashon fuerte hopi mas difísil pasobra bo partner por ta drumí riba kama banda bo, pero e ta bezig ta chat òf sex texting ku un otro persona ku bo no sa mes, miéntras ku por ta bosan dos ta papia òf bosan ta bezig ta wak televishon, pero e ta bezig ta hasi otro kos i tambe na trabou ora ke bai traha e telefòn I e posibilidat pa kòrta orea awe a bira hopi mas grandi ku ántes ku no tabata tin televishon, ta trabou kas, ta tin ménos hende muhénan tambe, ántes ta tin hopi mas tantu hende hòmber ku hende muhé, awendia e ta bira un tentashon sumamente grandi pa tantu e hende muhé Komo pa e hende hòmber. I awor e ki manera sifranan ta duna tin mas hende muhé ku hende hòmber tambe na mundu de paso, no? Awor, Hubert, e mesun pregunta pa Hubert, dikon Hubert a kere ku esaki tabata sosodé ku ántes nan tabata dura mas aña ku otro i awor aki no? Mi ta mi ta di akuerdo ku e señora ku bèrdat e amor tabata hopi grandi e tempu ei anto ménos kosnan ku por a stroba e amor, ku por bisa e social media ku tur eseinan Anto e hende muhernan tambe ta ta hasi nan trabou tambe, ke mende nan responsabilidatnan ta ta karg'é muchu mas tantu komo un un ama de kas. Dus nan ta ta hasi koi sin ta tin e oportunidat di keha ku e ta tin ku hasié, pasobra ya el a komprendé ku ta esei tin ku hasi. Awe e kosnan a bòltu, anto esei ta habri e oportunidat ku bo ta bisa ku hopi relashon ta kibra pasobra wak ku bo tin un amor berdadero ta nifiká ku bo tin pasenshi. Pasobra nan dos ta kana huntu. Dus si bo no tin amor, bo no tin pasenshi. Anto e pasenshi, mi por wak den mi kas mes, mi mama ku mi tata, anto bo ta bisa, esei ta un kos hopi grandi, e amor. Amor ta un kos hopi importante den un relashon. Anto kuantu aña nan dos a dura ku otro? Awor bo bisa morto a separa nan for otro. So si mi tata ta na bida ainda nan lo a ta huntu. Kuantu aña nan a dura huntu? 52 a 53 aña kasá. Bunita no Marula? Sigur, sigur, sigur. Pero Lupe, no lubidá tambe ku antes hende muhénan tabata soportá mas tantu pasobra un ta awe e problema di kòrtamentu di orea a originá. Esei ta un problema di siglosnan ke men di semper hende hòmber tabata tin mas ku un hende muhé yunan afó. Anto kuantu hende a tuma tantu soportá tantu kos di den un relashon, pero dor di kiko? Dor di amor pa e persona ku nan tabata kompartí bida kuné i tambe amor pa nan yunan. Nan no tabata kier a separá. Awendia e hende muhé i hende hòmbernan tur dos ta hopi mas kla pa subi e trapi i bai pidi diborsio tambe. No tin e pasenshi. Juist, ku ta lokual ku Hugo ta papia di dje. Awor, antes tambe ta manera un bia un invitado bisa den mi programa e di antes un ta tin outo, no, ku derepente ta riba nan buriku nan ta tin ku subi bai di un di un stad pa otro stad, anto ya outomatikamente nan ta hasi nan kos e banda nan ke suncha aki nan ta haña sa nada, no. Anto ta tur e con ei tabata tin, pero cu cortamento di orea existi, semper lo existi si. No, esi ta semper, pero locual cu e tambe ta bisa berdad, e amor berdadero ta habri porta pa e pasenshi. Dus ta tur cos a sosode den tur relacion. Social media no tabata te pa trece hopi dilanti, pero tur cos a sosode. Anto e pasenshi cu nan tin pa cu otro, anto bo ta haña cu hey, nan ta bay tanto aña hunto, pero awe Dia, ni e hòmber ni e muhé no tin pasenshi mas pa ku otro. Dus basiele, mi ta siña bèk a yamá nan. Dus, dus asina el a bira ora ki kuando ya lamentablemente tristu, pero ya no ta algu ku ta biba den no Kòrsou pero mundialmente. Exactamente. E rèspèt tambe, Lupi. Sí. E rèspèt pa un hende muhé, un hende muhé su kurpa. Awor ki hende muhé no tin ku nesi nan kòrta orea. Ántes e tabata ta algu ku, ya, bo mester ta tin masha kurashi pa bo por durf kòrta un hòmber su orea. Awendia, manera Meneer Alberto kabe bisa, e hende muhé la bira víktima paso e pareha, e hòmber, a gañ'é. Ke ta bai hasi? E ta bai hasié tripel. Pero bo ta lubidá bo propio dignidat. Bo no ta hasi daño na e hende hòmber, pero bo ta mancha bo propio nòmber. Ami semper mi mayornan a siña mi, Dia ku bo ta ripará ku bo no ke ta ke hende mas, yega bis'ele den su kara ku mi no ke bo mas, nos ta keda bon amigu. Pero no bai kòrta su orea pasobra bo ta hasi daño na bo mesun nòmber, Bo mes bo reputashon. kara i bo reputashon. Bo kara tin ku keda na laira. Anto esei ta algu ku mi a tuma hopi hopi fuerte for di mi mayornan. Hopi bon. Nan tabata tin hopi sabiduria. Nos mayornan di antes, mi ta bisa semper, nan tabata hendenan universitario, pero nan tabata tin hopi sabiduria. Anto sabiduria ku den aktualidat hopi hende ku titulo televidente lamentablemente nan no tin, no? Awor Hubert, kiko ta e otro kosnan ku por hiba un hende na un relashon duradero, aparte di pasenshi? Ya, e por atrobe nos ta bolbe bin bek na e amor. E amor e ta pone hiba na, so e amor den su. E amor mester tin diferente karakter. Unu ke ta soportá, ke ta kere, e tin pasenshi. Tur eseinan ta un karakter di un amor ku ta pone e amor a yega fasenan hopi largu pa años i años. Ku por wak bon den e amor djawor aki, e generashon djawor aki, mi por bisa bo lamentablemente ku nan no tin niun. Nan no tin pasenshi, nan no ta soportá, nan no ta kere. Nada di eseinan, dus esei ta pone ku e relashon no ta krese, no tin e chèns di kana bai niun kaminda. Ku bo wak bon, Lupe ta mas grandi ku mi, e señora ki bo mira e e amor di antes ku awoki ta un verschil hopi hopi grandi, jammer pero dor ku e mundu mes ta habri op ta bira materialista hopi kos, esei ta pone ku. E karakternan ku bo papia di dje no ta e chèns di drenta den e amor. Nunka mi a gusta generalisá pasobra ku nos ta papia di befo de hóbennan awor ku no tin e koe pero tòg mi a mi a ripará ku tin hóbennan ku sí tin e pero esei ta dependé atrobe di e edukashon ku nan hena nan kas òf ta hóbennan befo ku ta den kamindanan di iglesia ku nan ta haña ku nan pastornan ta. Duna nan e prinsipio, guia ku nan mester. Anto tòg bo ta haña tin hóbennan ku si ta resaltá, pero atrobe bo ta haña me otronan ku derepente ta den e kaminda robes. Anto ya, e e peer pressure ku tin, por ehemplo, ku si bo no ta bay make esaki anto e ta bo no ta konta, no? Anto hopi bia esei ta trèk pone ku un un ya un hóben derepente ta kai den un kaminda ku no mester kai. Mi sa ki bo ta pensa, Marula. Na mi ta kere hopi bia si e depende edukashon i e preparashon ku i e formashon ku mayornan a duna nan yu. Paso si bo ta haña den e un kas el a wòrdu lantá ku su mama ku su tata, el a e mucha haña amor, el a haña formashon, el a haña preparashon i edukashon kon e tin ku komportá su mes den un relashon, anto bo ta haña ku e mucha si tin e bon guia, pero awor el a bai dal den un otro hende ku no tine, por ta no a lanta ku mama ku tata, no a mira kiko ke men di e dedikashon kon un hòmber tin ku trata un hende muhé òf kon un hende muhé tin ku trata un hende hòmber. El a lanta den un bida, un hogar kibrá. Sin amor. Sin amor. Anto yori e pober no por bai duna e hende ku el a enkontrá ei e amor duradero pa e relashon por bai largu. Anke nan haña yu ku otro, pero dor ku bo no tin un base, un fundeshi fuerte pa kuminsá un relashon riba dje, bo ta bai haña ku e relashon aki lástimamente e por tin yu aden, pero e ta bin kibra a un dado momento den bida. Sí, pasobra bo no por, bo no por duna loke ku bo mes no a eksperenshá, loke bo mes no a haña, no? Awor, e echo ku hende muhé di ántes no tabata traha riba kaya, no, sino na kas, por tabata hunga un ròl, bo ta pensa, den e kaso ki Hubert? Sí, e ta un ròl, bèrdat, pasobra ku mi bai bèk bo ta mira ku ántes e hende muhé tabata komprondé su responsabilidat, anto e tabata hasiel korektamente. Pero awor aki hende muhé hopi di nan no ta komprondé e ròl ei mas, anto e blachi bòltu. Anto tur eseinan ta un, bo bisa un baranka meimei di e muhé plus e hende hòmber. E muhé di ántes ta komprondé okey, mi tin ku laba paña, mi tin ku hasi kiko, e hòmber ta bai traha bin bèk. Pero awe e muhé ta komprondé kosnan otro. Pasobra e muhé a evolushoná. Juist. E muhé a desaroyá. Dor ku e hende muhé a Juist. I ki ta pasa ta prueba ku hopi hende muhé tin mihó kariera ku hende hòmber. Awor kinan tin ku bai sinta hasi? Sinta den kas, wak yu, duna yu lechi, kuida kas. E situashon finansiero tambe ku a pone un drùk riba famia A pone ku hende muhé ta haña nan obligatoriamente di bai tra ku e konsekuensia ku e muchanan ta keda na kas sin haña e formashon, e edukashon i e preparashon pa un bida di futuro, pa kua muchanan ta bai kai den hopi kosnan malu. Pasobra ami konosé hendenan di bon famia, Bon iglesia ku yunan a bira atrakadó, ku yunan a bira chòler, paso no tabata tin e amor di ni e mama ni e tata. Tur dos a bai traha, okupá nan mes ku, bo por bisa, kosnan material pa tin un kas bunita, pero e kas bunita ei a wòrdu edifiká sin amor. Sí, sí. I hopi biaha tambe pasobra ku ya Tin di nan ni sikiera pa nan por tin e cas bunita sino pa nan por sobrevivi como famia, anto eri automaticamente ya e cen e tiki cen por ta cu tata ta trece cas no ta alcansa anto e mama tin cu bay complemente, pero ora cu boso ta den lucha pa bo yunan pone al menos pan riba mesa, otro cos ta pasa ora boso no ta na cas, cu bo ta haña cu hendenan derepente aprovecha di bosnan yunan, bin abusonan di di den famia mes, no. Ni sikiera papiando den di djaputi, den famia. Anto di bo ta haña bo ku ya e kosnan ta bai firmá di manera no awor. Marigula. Marigula ta bisa ku en bèrdat e kosto di bida a bira hopi karu. Antes bo lo bisa ku si e glas ki tabata kosta bo bisa dies plaka, awor e ta kosta tres florin. Dus einan bo ta haña pa abri porta ku e muhé plus e hòmber tin ku bai buska moda kon nos ta ban hasi den bida Pa nos por kria, mantené e yu. Dus e muhé tin ku bai traha. E tin ku bai traha, e hòmber tin ku bai traha. Anto tin kaminda ku e tempu pa ku e yunan ta bira korto. Pasobra nos ta dediká mas kon nos ta ban traha pafó pa nos hinka pan den kas ku ántes un tabata traha esun tabata na kas ku por a duna duna amor. Awor ku tur dos ta pafó e yunan ta mas na opvang ku krèsh ku nan ta huntu ku e mama ku e tata. I ta otro hende ta eduká nan na opvang i bo ta bin haña bo ku muchanan di tur otro kas ku por ta no ku e mayornan no ta mes un interesá pa nan yunan kana den un bon kaminda, anto bo ta bin haña ku e muchanan, bo yunan tambe ta wòrdu afektá, influensiá dor di mal influensianan, palabranan ku muchanan ta usa awendia na krèsh, na skol. Mi mes ta biba dilanti di un skol ku mi no por haña ta masha kos mes mi ta mira ku muchanan awendia ta hasi kaminda ántes. Hamas muchanan ta tin aktitutnan asina. Ke meni paso e e e mayor no tin e tempu pa e eduká e yu paso e mes ta traha pero e yu ta haña edukashon Di serka kaya. terseranan, si, di kaya. Exacto, ku no ta esun mayoria parti bia e ideal awor. Hubert, kiko ta e kosnan ku parehanan di antes mas tabata tene kuenta kuné? No kontestá mi, despues di break nos ta bini riba dje. Televidente, nos ta pasa un rato pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante. No djis nos ta bay cu mas di interesante tema djawe nochi. Un hende den un relacion mester pone su mes tin bes un banda p'e relacion por funciona? Nos ta bin bek un djis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Bo ta buska konfort, estilo i potensha? Laga mi presenta bo Shengen CS 75 Plus, ku su motor 2.0 turbo i ocho speed dual clutch transmission. CS 75 Plus ta duna bo maneho suave i potente. Disfruta di bo Shengen CS 75 Plus ku ta ofresé bo keyless entry, push button start, un pantaya tactile touch di dies inch, voice command i e dies speaker sound system ku ta pone bo ritmo den kontrol. Un kabina luhoso ku interior kòrá i pretu ku ta ofresé heads-up display, wireless charger, voice command, Armrest cooler, stulnan electronico y un tremendo panoramic sunroof. Schengen CS 75 Plus ta cla pa bo seguridad, cu ta conta cu un remote starting, front radar, adaptive cruise control, anti-collision system, automatic parking, pull in pull out, parking assistance. Si bo ta busca aventura, si bo tin un famia grandi of simplemente bo ta buscando un auto cu ta refleha bo estilo, Schengen CS 75 Plus ta pa bo! Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Bisiña, bo ta ei? Oh, bisiña, tu gosta bon? Sí. Oh, bo dun telefòn nobo, ei. Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bay duna mi, nan ta bay yuda mi paki. Pero bo papel lo mester ta na orde si pa bo por aplica. Ey, esey no ta bo stoel? Nan ta hortando bo stoel. Si, ta mi stoel, pero nan no ta hortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Hey guys, Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inskribí? Promé, kòrda bo ta bo papelnan na òrdu, anto apliká na Mi Kas Awor. Tur kos riba internet, masha lihé i fásil. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Un hende den un relashon mester pone su mes tin bes un banda p'e relashon por funshoná? Den segmento pasá nos a laga un pregunta pa señor Hubert ku kiko ta e kosnan ku parehanan di antes mas tabata tene kuenta kuné? Lokual ta tene kuenta kuné, si mi por bai bek atrobe den mi mama ku mi tata, mi a mira hopi kos, anto bo bisa mi mama a soportá hopi. Mi mama a tene hopi kos, el a soportá hopi, hopi, hopi kos, el a wanta dikon pa su yunan. Awendia no tin e koe, ke men dijo mi ta bai sin tene konsiderashon kòrda ku bo tin un yu òf dos yu. Pasobra mayoria bia ora ku un relashon kibra e ta afektá na e yunan. Anto e tempu ei nan ta ta soportá hopi, nan ta tin hopi pasenshi, nan ta ta lucha pa Esei por bira si ta 50% purba mas di 80%. Esei ta den relashon di di antes di hopi ku hende ku mi konosé ku a soportá hopi, a lucha pa por mantené e relashon. Di e famia. Korekto, pero awendia no tin miserikòrdia di nada, dus e pasa m'a bai, abo bai, m'a buska un otro, anto dat gaat niet. Sí, ya. Awor Marula, sèks tabata hunga un ròl importante den époka ei? Bo mira kere den e époka ei mirando ku no ta tin televishon, no ta tin radio, no ta tin masha hopi kos ta trabou kas, mi ta kere ku sèks lo tabata ta algu sumamente importante pa kua hende muhé lo tabata ta, ya, mas habrí pa sèks. I satisfasé e deseo di e hende hòmber pa asina evitá ku por ta e hende hòmber ta bai ku un otro persona. I tambe hende muhé tabata aseptá hopi paso tabata tin hopi hende ku a traha yunan afó kaminda e hende muhé aki tabata tuma nan komo nan yunan den nan kas pasobra E no tabata ta un tabú ku e hòmber tin yu afó. Tabata ta algu ku den hopi famia e kasá tabata na altura ku tin yunan afó. Ta tin hende muhé ku tabata asept'é, ta tin ku no tabata asept'é. Pero mi ta kere e tempu ei hende muhénan tabata ta ménos kapas pa por buska un bida independiente. Dor ku ta e hòmber tabata traha, Ta e nan ta tabata trese sen kas. Teta ta trese sen kas, ku nan bai laga e hòmber, kon nan ta kuminsá na bai yunan pa kria, kon nan ta ku e yunan bai kuné, nan no por mantené e yunan. Anto e ora ei, nan mayornan tambe a pasa den e mes un bida ei. Ta un sirkulo visioso e tabata ta, e ta ta algu normal ku hende muhé tin ku aseptá i den hopi pais aktualmente hende muhé no por bisa masha kos, hende hòmbernan tin tantu yunan afó òf tantu kasá asta. Sí, den sierto kulturanan ku bo por kasa ku tantu muhé, no? I ku tur e kosnan ke men ta kosnan ku ya. Bo ta haña bo sea ku òf bo tin ku bisti di tal forma, bo tin ku tapa bo mes, kos ku danki Dios nos ta den un kultura ku Nos tin Dios e a bendishoná libertat nos. akinan, Sí. pero den na India ta si un hende hòmber yega awor aki bisa e ke hasi sèks ku mi, mi tin ku hasi sèks kuné awoki. Sí. Anto na India e ta asta asina ku ta pasa mi tambe pa dos tres amigu abusá Den pleno siudat i kuantu biaha ku e muchanan di dies ai, diesun ai tene relashon ku nan den pleno siudat i asta. ku e pober mucha a muri. Ke men nos mester ta hopi kontentu a ku aki bandanan nos tin derecho pa hende muhé i libertat di hende muhé ku nos por bringa pa nos derecho komo hende ku nos tin e libertat ki ora nos ta hasi sèks, ki ora nos ta bisa no. I ku ken nos ta hasi I ku sèks. ken, juist. Ami mira un bia un video no, e kos a kue mi kurason teribel. Mi mi nan tabata muchanan entre sinku ku seis aña di edat. Kuater, sinku ku seis aña ta ta di India. Anto kon nan tur tabata bisti ku nan trahe di nobia, anto e hòmbernan tabata hòmbernan di trinta i piku aña bai ariba, anto kon e pober muchanan tabata bayendo asina kontentu felis pasobra nan no sa ki nan tabata spera pasobra nan a kasa ku nan. Anto nan ta bisa dikon pasobra e hòmber ta buska e mucha pasobra ku Pa e, si e tene sèks ku e mucha chikitu ei, anto e lo ta bai tin un, kon ta bisa, un bida potente seksualmente pa hopi aña, pasobra ta e ta e ta apsorbé e hubentut de chikitin ei. Anto kon bo ta mira kon e mamanan ta Aseptá. aseptá laga e yunan bai. Korekto. E mi ta bisa, mi ta yama Algu Dios kruel. danki ku mi ta den e kultura aki, kere mi, ah. Pero Sigur, bo kita pasa sigur. tambe Lupe ku awor aki tin hopi ñòmbu no ta komprendé nan ròl Di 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 tata den kas. Nan ta tende ku ya, e hòmber ta kabes di kas. Bo ta kabes di kas di bèrdat. Pero bo no bo mannan no ta kabes di e hende muhé, anto nan ta nan ta hinka den un otro bachi asina, otro kos. Tur kos ei ta un ta un ròl hopi grandi den un relashon djaora aki ku bo ta bisa hey E ñòmbu komprendé bo ròl di tata, komprendé bo ròl di kabes di kas. Komo hende hòmber. Sí, no hasié di un otro forma. Anto, p'esei hende muhénan a bira wòrdu tampoko ku nan no ta soportá mas. Nan ta tuma? No, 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 no. Ántes tabata otro. Awor bo wak awor nan ta tuma, nan no ta soportá, nan ta kla pa bai guera, brasa brasa. Dus. Tudo con Sí, pasobra tin hende homber ta pensa paso e ta casá cu cu hende to e hende bira su propiedad cu ki ora cu dun'e gana di lant'e mete cuatro mokete por haci'e No, ah te bai asina. ora cu e yega e momento por ta ta cansa en ke tene na relacion pero e ta oblig'e ke mester tene relacion como si fuera un cacho e ta ora cu bo ke bo ta haci sex No, cun'e dat gaat niet. donder op homber e tempo e pasa keda hopi aña atras Marula aki nan sigur no. Ami nunca un hende homber a tribi di hisa man pa mi. Nan no por. Paso fo'i ora Pero e mira bo cara fresco cu bo tin nan sa cu bo por, nan No por. e pidi so fo'i ora, fo'i ora bo grita mi mes, m'a termina e relacion. Sorry. Claro, si. Fo'i ora bo grita mi, bo bo papia cu mi di un manera Bruto. Laga nos bisa bruto, agresivo, cu mi mira cu ey e koki ta trece un riesgo. Ku man por bai laira e man no ta ni e chèns di bai laira. Fo'i ora mi mira bo a bira òmberskom, e kos a kaba einan a Lupe. Trankilamente. No, pero amo bisa Ku un ku. sonrisa riba su kara Mireya. Asina ta kab'é. Kiko. Ami ku mi tin un amigu mes, e ta bon amigu di mi. Si mi mester tene vida di ene muhé ku el a hisa man pa e muhé, mi ta kere mi a kiba amistat kuné. Mesora. Mesora, pasobra ami e no ta den mi style. Bo mester trata tur hende moe manera bo ta trata bo mama. Asina nan Nos tabata tin ku bisa. stima den bida, pero nos tin ku keda kòrda Lupe ku bo ta stima abo mes promé. Anto manera e Beibel ta bisa, no mas ku bo mes. Exactamente. Anto kiko hopi hende ta hasi fout? Nan ta bai stima e hende mas ku nan mes. No, bo ta stima e hende, pero abo ta esun ku bo stima mas. Anto ku e hende ke laga bo, e tin su libertat. Wak kuantu hende muhé bunita tin rònt mundu i kuantu hende hòmber tambe tin. Ke men di, bo no, bo, bo tin ku wak pa bo ta stabil mentalmente, pa bo no tin ku bai kometé lokura. Dor di amor. Lo bo sa kiko ta piká no? Ku kuantu hende hòmber òf hende muhé a kometé eror, nos a skucha kos resientemente mes den nos komunidat, osea, ku bo ta pèrdè kabes de repente, anto bo ta yega asina leu di mata un hende òf otronan ta mata nan mes pasobra ku nan nan no por soportá sierto situashon, nan tin kuné ku nan tin yu òf nada. Ta hopi kos ta pasa den nos komunidat, anto ora bo kuminsá na siña stima bo mes no. Anto mi ta bisa, Ama, m'a pone masha tempu filosofia, mi n'tin pakiko stima un hende mas di loke ku e stima mi, ni mi no tin pakiko di muri pa un hende ku no ke muri pa mi, televidente. Yes. N'e momento Ku ku m'a no yega. stima mi. Exactamente, no? Anto pakico, pakico? Osea, manera Marula ta bisa, tin hopi hende homber y hopi hende muhe bunita afo, anto ya, busca bo forsa djariba, e lo yuda bo pa bo pasa e puente di e mal momento ey, anto cu ora cu bo por cuminsa mira cla, bo ta mira con tabata bal la pena. Bo sa cuanto hende tin sinta den nos centro penitenciario cu ora cu lo ta pensa, Wak, pakiko mi ta aki den? Un ta bal, e muhé ta bal la pena pa mi hasi koe, e hòmber ta bal la pena pa mi hasi. Anto mira kon e lo ta dushi afó, pasobra por ta e mat'é, e mat'é ta na bida, anto ami ta pèrdè, mi a pèrdè mi libertat. Ki mester un momento no ku nos tin Stima ku bo kuminsá mes, analisá. Lupe. Stima bo Stima mes. bo mes Sí. i no hasi lokura No. pa un hende ku no stima bo. E no stima bo, aseptá bai buska esun ku sí Stima bo paso e t'ei. Sí. Bo ta, bo ta topa kuné. Bo ta topa Bo ta kuné. topa kuné. Bo Ta ta topa pidi kuné. Moisés pidi Dios pa e guia bo, duna bo su, su discernimento pa bo por mira kla i bo ta bai hañ'é. Awor Hubert, kiko nos por papia di e rèspèt di ántes e norma di balornan komo famia? Ántes e tabata, mi por bisa, e, e tabata tòp. Ántes e rèspèt pa ku otro, e balor, forma, e norma di balor tabata gewoon tòp. Mi ta keda ku e den. Ami mama ku tata mi mira einan respet pa ku otro e norma balor tabata gewoon hopi top nan tabata respeta otro awor aki bo bai bek Lupe ta nul koma nul no tin respet mas pa otro nan ta denter den relashon tin bia no ta pa amor mes pa pa tin bia ta pa e glas aki. Ma den ta den relashon, no ta pa e hende mes, ta pa e glas aki. Dus ki glas aki disparsé, dus bo bo por garantisa ki amor ei a kaba kompletamente. Dus awor antes uno no no ta tin e koe, antes nos drenta ku otro pa semper pa e hende, pero awor aki no. 80% mi por bisa pa algu nan drenta pa ku otro, pero no Pa pa e amor interes. berdadero. Anto e nannan bo ta bay haña ku no tin norma ni balor mas, no tin rèspèt pa ku otro, no tin kompashon, no tin no tin nada mas. No tin nada mas. Awor, awor Marula, ora sa tin diskushonnan, kon esakinan tabata bay ántes entre pareha? Ya, mi ta kere tòg tabata tin hopi rèspèt pasobra un hende muhé ántes no tabata por a pusta boka fásil ku un hende hòmber, pasobra den e tempu ayá tambe ta ta kome sla. Ke men di e asuntu di Isaman no ta wor aki, e ta tei semper, pero antes tabata tin hopi rèspèt ku un hende muhé no ta bai e nan sa algu pero nan no ta bai enfrentá e hende hòmber direktamente Nan ta kuné. bai probok'é. Nan no ta probok'é, sí. Anto mi ta kere ku den relashon awendia tambe nos tin ku trata pa no proboká. Exactamente. Awor, Hubert, e relacion spiritual tabata hunga un rol grandi na nivel di pareha? Mi ta kere ku si. Kere ku si. Antes e nan ta tin mas respet pa ku lokual nan kosnan ku tabata di Dios, nan ta tin mas respet pa ku esei. Awendia ni p'esei tampoco no tin no tin e respet mas, anto esei atrobe kosnan ta bai robes. Grandemente den un relashon, no Kòrsou, mundialmente mes atrobe. E rèspèt no ta no ta no ta komprendé awor aki no ta komprendé ok kiko ta karakternan ku kiko Dios ke òf kiko Dios no ke. Pero ántes si e ta biba kuné, di mi ta keda ku e den Kasnan ku ami konosé famianan ku e tabata algu real, real. Abo abo ta bo ta di akuerdo tambe ku esei, Maruna? Sigur sigur e norma i balornan, norma i balornan ke bende awendia ku bo mira antes e manera di papia tabata ta hopi respetoso, awe bo ta tende algun parehanan ta papia hopi mahoso ku otro, mi ta kòrda ya un Par di tempu pasá, por ta un aña, dos aña pasá, nan a pasa un video di dos hende basta popular den nos komunidat, ku ya nan no ta biba akinan sí, pero kon nan ta papia ku otro den nan relashon, den nan matrimonio, no? Anto bo ta mira, bo ta bisa, ha? Pero ta maneranan di awendia di koba mama, yama otro tal, insultá otro. Mi ta kere ku tòg den un relashon bo tin un wak pa bo no insultá otro, pasobra ora ku bo ta insultá òf bo ta inferiorisá bo pareha, e ta trese, e por backfire bèk pa bo, pasobra e ta kuminsá trese alehamentu. E hende ta kuminsá distansiá fo'i bo pasobra bo ta bezig ta hurt'e tiki tiki, tiki tiki. Abo ta pensa ku e stima bo asina hopi, pero bo ta bezig ta aleh'é fo'i bo. Ku ta yega un dia ku e hende ei por bai laga bo. Pues mi ta kere semper bo mester tin e parti tambe pa bo yunan ku bo tin e ehèmpel kon bosan ta komuniká pasobra ta manera nan ta mira nan tambe ta apsorvá e violensia bokal ku tin na kas. I nan ta bai skol tambe, bai papia agresivamente ku otro muchanan. Awor, I tambe Margula, bo juffrouw. bo ta haña ku e parti spiritual ántes tabata mas fuerte ku awor den nos famianan? Sigur, pasobra awendia Beibel no tin influensia mas. Hopi hende ta bai misa, pero e praktikamentu di e e Palabra di Dios mes ku mester ta ankrá den bo kurason pa bo praktik'é, no tin. Anto ántes kon ku bai bin tur djadumingu, Mamai ku papai ku muchanan tur ta bai misa. Awendia ta kuata e famianan ku tur djadumingu ta bai den iglesia. Exacto. Awor Hubert, yunan por tabata un motibu di diskushon na nivel di pareha? Sí, pasobra wak bon antes ta trobe ku e amor pa ku e mama ku e tata pa ku e yunan tabata kompletamente otro. Awendia bo ta bisa No tin amor, no tin amor, e amor no tei. Anto esei ta pone ku tin hende kosnan ta keda bai robes, mama ta karga yu nuebe luna, baña yu despues bo mira e manera ku nan ku nan ta guia nan yunan, ku nan ta hasi kosnan tristu pa bo pa bo papia bisei den un programa asin pero e ta e ta un realidat. Kon e kosnan ta bayendo den den kasnan di famia pa ku mama ku tata ku yunan asta yu na mama ku tata mes. Dus no tin rèspèt mas. Bo mira kon yunan ta reakshoná riba mama ku tata, bo ta sigui ku bo ta dus ta pone un enorme balor, un rèspèt ta keda. No, i awor ki si bo mira no Marula loke ku ta pasando na nivel mundial ta loke ku ta wòrdu pará den Beibel. Nos ta bibando e último tempunan, manera e kaso ku a pasa resientemente ku e mucha hòmber ku a mata su tata na Tenerife, no? Osea, bon por imaginá bo ku anto e eigenlijk e mama ta kere mata, pero ora ku e tata a manda e mama pa bai kana bai pa laga e keta p'e p'e wanta e mucha, e mucha a mat'é. Hink'é, hinka bo tata mata, batié ku pedra. E kaso di otro un ku na Hulanda tambe a kòrta kabes di su mama. No, e tata ku a mata su yu tambe. E si tata ku a mata yu, plus e yu ku a mata e mama kore ku e kabes di e mama den riba stul banda dje den outo ku e men televidente. Ora bo mira e kosnan aki no. Bo ta bisa ta den ki tempu nos ta bibando, osea unda ta bay haña e e e solucion pa tur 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 e problemanan aki. Pero ta tempu Anto. ku Lupe bisa e tempu trabahoso ku a papia di dje, e tempu ku nos ta den dje, ta tur tipo di karakter òf pensamentu bo ta bay ñaba kuné den e tempu aki. Den tempu aki, pero despues di break komersial mi ta ke pa Marula komentario loke nos ta papiando aki pa nos bini bek, si? Televidente, nos ta pasa un rato otro pa cumpli cu par di compromiso cu nos anunciante non Jesus ta bay. Lo yega e momento cu nos tur tin cu enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Futuro a yega y su nomber ta Deepal S sero shete, un SUV shen por shento electrico cu estilo, inteligencia y poder. Bo ta stima innovacion? Cu Deepal S sero shete bo ta maneha sin gasolin y sin stress. Un motor silencioso y alabes potente di 320 Newton meter di torque ta yega di sero pa shen kilometer den tan solo seis seconde cu ocho aña di garantia. Interior luhoso cu pantaya 15 inch touchscreen, voice control, heads-up display y cu tecnologia cu ta conecta bo cu su gesture recognition caminda cu bo man bo por duna e auto instruccion pa haci loke abo ke tanten bo ta coriendo. Cu sistemanan avansa manera Smart Regenerative Braking System, Automatic Emergency Brake, 360 Camera View. Integrated Adaptive Cruise Control ku su front and rear collision warning. Deepal ta tuma kòntròl ora abo mester. Koriente nunka a parse asina poderoso. Deepal S 07 ta mas ku djis un outo. E ta un lifestyle. E ta un moveshon. E ta bo elekshon inteligente. P'esei, manehá Deepal. Manehá futuro awe. Hata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor! Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema, Un hende den un relacion mester pone su mes un banda tin bes maske cu e relacion aki no ta funciona of pa e relacion por funciona. P'esnan ku ta sintonisando nos den la televidente awe nos invitadonan di honor ta señor Hubert Alberto y señora Marula Chirino. Mi tin un pregunta pa Marula no, ku kon e parehanan tabata atende ku nan asuntunan di nan problemanan na nivel di famia, pero prome ku Marula kontesta mi, Bo mes mester sa ku den lata ki promé ku mi pasa pa e kontesta semper tin un ku ta kompañá mi. Ta ku bosnan pèrmit i di mi televidentenan, bo mes sa televidente ta den seye ki, den seye ki mi tin e. E ta mi ponche Caribe. Ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche Caribe. Di Leañez y Compañía Anónima. E ponche ku ta poncha tur ponche, ponche Caribe. Esun ku ta dominá Karibe mes mes ta p'esei e yama ponche Karibe. Enton awe nos tiene sabor di pistacho. E ponche chikitu ku bo por hink'el den bo tas pa ora ku bo sali bai laman òf kualke kaminda ku bo pareha bo por chel kuné den outo. Leañas tin tur kos pensá pa bo pa bo pasa bo momentunan eksklusivo. Hubert, Hubert sa bende mi ponche? Sigur ku si. Aha, kua bo ta gusta mas, e regular òf esun di pistacho? E pistacho. E pistacho. I Marula? E regular. E regular. Marula, bo ta kasá soltero felis? Ku ponche. Kasá. I Hubert? Hubert tambe ta kasá soltero felis? Mi no ta kasá, pero mi ta felis si. Bo ta felis si. Awel, na final anto nos ta ban uni e felisidatnan di bosnan kada un na su manera ku mi ponche bon i nos ta ban tuma un trago. Pero televidente manera bo mesa Tur produktonan di Lions bo ta hende den tur supermarketnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia i asta na Merka i Hulanda. Manera nos ta bisa semper, nos Ponche Caribe ta dominá merkado. I awor aki Leañez i Compañía Anónima ta bezig ta impulsando fuertemente tambe un biña masha masha dushi mes ta Apotek. Apothec ta su slogan ta bisa ku e ta rich and smooth, anto bo ta hende den tur e kategorianan di sabor di biña, buska Apothec den tur supermarketnan i lo bo bai keda enkantá kuné di Leañez i Compañía Anónima komo distribuidor. Nos ta pone un rato un banda anto pa nos sigui ku e pregunta ku m'a hasi Marula. Marula, kon e parehanan tabata atendé nan asuntunan di nan problemanan na nivel di famia? Ya, mi ta kere antes tur kos tabata keda den nan kas. Kada kas ta tin nan krus, mesun kos ku awendia tambe kada kas tin nan sekreto i nan krusnan ku ta pone ku hopi bia nan problemanan di famia no tabata eskalá i sali pafó. Esei tabata ta algu usual ku tur hende tabata ta trata na tapa tur problema familiar pa asina e no bai ku bisiñanan tambe sa nos problemanan. Awendia nos ta mira ku hopi hende ta publiká nan problemanan relashonal, ku ta algu hopi inkorekto. Ya, pasobra ku wak problemanan manera di incest ku tabata tuma lugá, kon ta bisa violensia doméstiko, kòrtamentu di orea, tur e kosnan hendenan tabata wanta wanta hopi. I bo ta mira ku tin den aktualidat hopi kos ta tumando lugá no Hubert manera si nos kohe e kaso resientemente mes di e mucha ku a mata su tata, tur hende ta puntra ma bon kon un yu por mata su tata? Ke men Bo ta bisa, Mester tin un motibu pa a yega asina leu pasobra ku mi ta kere ku Dios ta duna mi un mama ku tata un yu pa mester pensa ku na final e yu e mes ta bai kita bo bida. Pero bo tin ku puntra si, Marula, kiko a bai robes? Pasobra pa loko ñu enta ku e nan tata mata, no? No, mi ta kere sigur lo tabata tin historianan di kosnan inkorekto, ilegal, ku hopi bia manera e tema ta bisa Cuanto cu bo tin cu por hala bo mes atras pa un relacion por sigui? Hopi bia mayornan of e mama pa motibu di cierto beneficionan no ta denuncia of e sa cierto cosnan incorecto cu ta pasa den un famia pero e no ta bay polis, e no ta bay haci denuncia, e ta laga e sufrimento ki keda como un secreto den famia y ta yega un dado momento cu esaki por basta y bo ta bin haya decisionnan malo ta wordo tuma door di e sufrimento cu a dura asina largo y ta pesey mes bo tin cu wak bon ki momento bo ta hala bo mes atras y bo ta soporta Kiko bo ta soportá, pero si ta algu ku ta ilegal, bo tin ku denunsi'é pa polis por intervení. Hopi bia e status, nos ke tin e status, nos ta kasá, nos ta bibá den sierto barionan luhoso ku sierto hende prominente, anto e bida no ta bai bon, kosnan ilegal, inhustu ta tuma lugá i nos no ta tuma e desishon di divulgá nan i denunsiá nan na outoridat. Ami a tende di diferente kasonan den estando aki den mi 30 aña na Kòrsou, di kasonan di hendenan ku ta aserká mi papia nan dolónan, nan problemanan. Anto kasonan manera un bia di un mucha muhé ku e ta konta ku Tur anochi, mi ta bisa dikon bo no tin huña? Lugar el a kome tur su huñanan, no, dor di stress, desespero, pasobra ku tur anochi e tata ta sali fe den kamber ora e mama pega soño, bei bei seka dje, bei oblig'é pa drumi kuné, pa tene sèks kuné. Anto di kiko ta pasa? Pa e no mester kibra e relashon di su mama ku su tata komo matrimonio, e tabata keda wanta, wanta, soportá te despues un momento e no ta por mas. E kaso mes ku tuma lugar resientemente, Tambe mi tin entendí ku e mucha hòmber a deklará ku el a mata e tata pasobra e tata tabata abusá seksualmente di dje i laga amigunan tambe partisipá den dje. Kimen hopi hende por ta ta kondená e mucha dikon e mucha hasié, pero un mucha ta loko, Hubert. Si un mucha ta hasi un kos, no, ku hopi bia un mucha ta bisa un mayornan ta keré, no. Mayornan ta kere bisa, Ay no, asei papi, ke ansi posibel. Mi sa di kaso di un mucha ku a bisa su mama ku e tal tio a viol'é. E mama ta bisa, Imposibel, so ta hende di iglesia ta. Ah, un ta paso ta hende di iglesia ta nifiká ku p'esei bon por hasi nada malu. So tur kaminda tin hende ta hasi kos malu, no? Anto ta daña pa e e organisashonnan i e e kon ta bisa religioso, kristian, yama loke sea, pero e loke ka pasa resientemente ei, e tin su rabu, pasobra e mucha ta bisa, Ku ta e tata a a aprovecha di dje. Enton el a yega un momento ku Marula e odio ku ta krese di mucha fe chikitu bai te grandi yega un momento ku ta baster anto ta yega te ai a yega. Korekto. Pasobra e mucha ta bira depresif, no? Korekto. E mucha ta kuminsá pena, e ta haña un pena den su kurason. Ke ta kuminsá sufri su pena silensiosamente, paso e no tin e sosten di e mayornan, e no tin e sosten di tanta, di mama, di madrina, di yun hende. Ke men e ta kuminsá aislá su mes, e ta kuminsá bira depresivo. I ora ke bira depresif, depreshon ta algu ku bo por kometé un lokura. Di ripiente, paso bo mente ta gewoon shut down. Exactamente. Awor diferente problemanan manera yunan y amigunan, Hubert, baliamentu y salimentu, huma y bebementu, asuntunan di higiena, comparti cosnan den cas, etc. Por a trece problema na nivel di parehanan. Kere cu si. Kere si, pasobra mi wak awor ki tur e konai a e a bira mas grandi ku antes. Nan tur tur lokual ku sosodé awor aki a sosodé antes, pero nan tabata otro, un otro nivel. Anto awor aki atrobe social media, e muchanan ta mira tur kos, nan ta mira tur manera via e telefòn ku nos mira simple via di e telefòn tur kos bo ta mira, tur informashon e por saka. Anto mi ta kere tur ku ta un ròl grandi. Mi ta bisa ku bo no tin ku duna bo yu un laptop, un algu, pero ta keda kon abo ta eduká bo yu, anto ki informashon e mes ta bai buska. Pero ya, pero no keda atras tampoko, e ta ñe ta bai buska sierto kosnan tambe. Anto mi ta bisa tin bia e hubentud dje wòrdu fásil pa nos komo mayor bisa e hubentud dje wòrdu na sirbi, no, pero e hubentud dje wòrdu aki e ta un preshon grandi riba dje. Pa tur lokual ku ta material a bira ta un preshon riba e hubentut. Tin bia ku e mes no ta komprendé den sierto kaya ta kana òf na unda e ta bai, pero ta un preshon tin riba nan. P'esei nos komo mayornan tin ku puru moda di eduká e mucha di keda papia. Ah, nan ta bisa bo, ai, so nan nan di bisa ai papa bo ta papia hopi hòm, pero bo tin keda papia, keda informá, keda duna e informashon, pasobra dado momento bo ta bin mira e E trabou ku bo ta hasi, pero si bo bisa no, ya mi ta papia mas hala atras, e no ta bai. No, ta un kaso pèrdí. Eurita bo mes a kolaborá p'e yu a bai pèrdí. No, tur e puntonan ku mi a menshoná no, no Marula. Osea, bo ta haña ku tin bes un hende mester pone su mes un banda p'e relashon por funshoná? E ta dependé, no? Si ta algu ku e ta dependé kiko ta pone bo pone bo mes un banda. Si ta algu ilegal, Bo no por pone bo mes un banda, bo tin cu termina e e relacion. Pero si ta algo cu di bo caracter cu bo ta gusta, cu bo tin cu sacrifica, claro bo por sacrifique. Paso ta hopi hende of nos tur den tur tipo di relacion a sacrifica masha hopi cos mes. Pero e no mester ta algo cu den un sentido, ya, bo ta bay para bira nada tambe. Di e otro hende. Exacto. Manera tin un un caso di un pareha cu recientemente mi tabata papia hopi cu nan no, pasobra cu un dado momento e e e cos a bay robes anto nan a hera bay fe otro pe cos. Anto wak cosnan simpel kens chikito. Mi duna bo ehempel. E homber ta traha henter dia den su trabou e ta den Air conditioning henter dia, no? Ke mi e ta yega kas hopi kansá, anto e ta bisa bo sa no, di ta henter dia den friu e kos e ta kansá, pero mi yega den mi kamber, mi ke pa e kamber tin ta kaluroso, mi no ke pa e tin airco sendé atrobe. Anto e muhé ta bis'é, sorry, pero ami ta traha den un lugá kaminda ta hopi kayente, anto ami si ke airco ora ku mi yega. O e hòmber ta su distrakshon ta E ke mira televishon pasobra ku el a bini di henter un dia di trabou ku hende ku e ke distrae su mente mira televishon. E otro ta bisa si, pero ami ke tin pas so mi ke drumi, ante lus di televishon ku sonido ta molostia mi. Awor mi ta bisa señor wak aki, bo sa komo bo ta bay solushoné? Pasobra ta yega un momento awo e muher ta bisa no, bel laga mi a bay drumi den sofa den sala esei ke bay mira televishon esei ke kalor pasobra ami si ke drumi den airco dor mi no ke mi tin kos. Mi ne no, e ta nèchi. No, bo por kohe bo kasá, bo hòmber mand'é den sala di un sofá. Kaminda ta e ta kabes di kas, te ta paga bo kas, no. Ki bo tin ku hasi? Bo tin ku tira tiki biña den awa, anto bo ta bisa bo ke bo friu, bo no ke mira televishon, bo tin bo yu su kamber, ku un kama asina grandi, bai drumi saka bo yu den airco, mira bai paso e tata bo drumi ku e yu paso e yu tin bai skol mainta bo mira televishon ei den. Anto laga e hòmber keda su so den su kamber ku su kalor mira su televishon. Mi di ku ne ki bo ta preferá? Kompartí asina aki ku otro hala un banda pa e kopo funshoná, no? Òf laga e hòmber disidí ku su amigunan ta kuminsá invit'é pa e kore kaya, kore bar, buska muhé, anto bo ta sinti bo mas felis asina. Ah, tòg? Pasobra mi ta bisa ora bo ta ku un hòmber bo tambe tin ku duna bo brasa a torse tin ora pa sèrto kosnan hala atras pa e kopo funshoná. Mi sa si mi ta robes ku loke mi ta pensa. No, di bèrdat ta, ke manera nan e komprendibel di entre nan dos. Mane, bo tin ku komprendé e hòmber tin ku komprendé e muhé, e muhé tin ku komprendé e hòmber. Exacto. Dus, e kosnan mester wòrdu balansá. Unda tur dia e ta bisa bo ku, hey, mi ke durmi den airco òf mi ke un dia. Dus awe, oke, bon pa, bo no durmi, dus mi ta bai na bo fabor, mañan e ta bai nesun di bo. Nos mester balans'é. Ke manera di no usa ku, hey, abo no anto bo no tin mag. No, ok, Gushi, awe bo ta bini mi sa ku bo ta kansá, drumi ta keda sigui, pasobra ta koi, ta koi kuantu dia. Exacto. Ke men bo sa mester pone un dia kon bo sa, dos dia bo keda asina aki, e ta bai mei ku bo, pero si bo ta bini ku un preshon riba dje ku, ey, no, pasobra mi ke, vanzelf e kosnan ta bòlta, e kosnan ta kambia. E mester sinti ku, hey, bo ta wèrk mei kuné, bo tin kompashon pa kuné, anto abo tambe ta bai tin kompashon kuné bèk. Sí. Dus, einan nos tin ku yega, anto bo wak bon antes. E por a sosodé, pero awor e gen tempu dje awor aki, e no sosodé fásil. No, no sosodé fásil. Anto bo ta bisa ya, pa E bo. komprenshon, e komprenshon ku No, ta vense. no, e no ta sosodé. Awor aki no, sigur ku no. Debí ta haña no, Marula, den e sentido no parehanan mester siña Pa e pa e e relashon por yega duradero di trinta, kuarenta, sinkuenta aña, bo tin ku hala atras tin bia di un kos i otro un banda tambe otro un bia tambe tin ku hala atras un kos. Tur dos mester por siña komprondé pa otro, si no nos no ta logra haña parehanan felis. Ke bo ta pensa? Esei ta bèrdat, bo tin ku por ninga bo mes algun bia I bo parto tambe mester por di ninga su mes algun bia pa e relashon por funshoná, i mi ta kere si den hopi relashon ta asina e ta funshoná. Sí, exacto. Awor ora cu nos a papia di yunan, no, pasobra awor aki nos hubentudnan, lamentablemente manera bo a bisa antes tur hende tabata bay Iglesia cu nan yunan, etcetera, muchanan ta wòrdu educa di otro manera. Pero awor den actualidad tambe tin iglesia cu hobennan por bai, pero ta e mayornan ke bai, nan ke pone yu na porta iglesia nan men ta bai. Anto mi ta bisa, tur cos tin solucion, mientras cu bo busca bo forsa djariba y bo laga e duna bo sabiduria, solucion, inteligencia, vision. Tur kos lo tin solushon, ta bèrdat? Sigur, pasobra ba bai laga e relashon òf sali bai bisa oke mi ke hala un banda pa sierto kosnan, mi ta bisa no ta no ta e hende tin ku hala un banda, ta sino ta e situashon bo tin ku traha kuné. Pasobra tin bia bo ta wak ku ta e hende bo dilanti, pero no ta e hende bo dilanti, ta e situashon, e bagashi ku bo tin riba riba bo ta kanda kuné, esei ta e problema. Entonces bo ta bin tin bia den un relashon ku un bagashi ku yen problema, ku yen kos ku bo no a deal ku nan nunka. Bo no a pone nan nunka un banda, anto bo ta bin kuné e hende ei ke sa ku ta e hende ta e problema. E hende riba su mes no ta niun problema, pero ta e kosnan ku bo ta kanda kuné semper bo tin ku pone nan un banda. No bai ku nan aya banda anto bo tin tira kulpa riba e hende. No, p'esei mi bisa semper, bo pa bo aparta bo mes no ta nada Difícil. Bo apartá bo mes, pero e situacion awo, e problema. Ki ta pasa kuné? Bo tin ku solucion'é. Exacto. Bo mishi kuné. Nos tempu a kaba. Brevemente, último mensahe di bo relashoná ku esaki. Ku bo ta haña ku si di bèrdat semper den relashon mester por pone su mes un banda, un hende pa e relashon por funshoná? Sí, mi ta kere sigur ku semper nos tin ku por pone nos mes un banda, pasobra nos tin ku kòrda ku no ta tur kos, nos mester ta hendenan egoista. Ku tur kos ta nos deseonan mester ta na promé lugá. Nos tin ku kòrda tambe riba e sintimentu i e deseonan di nos pareha tambe, i p'esei nos mester ta dispuesto semper na kontribuí i kolaborá ku otro, komprendé otro pa asina un relashon por dura largu. Exactamente. Pues televidente, asina ki nos yega lamentablemente na final di un programa, otro programa edukativo, no? Di Corte Social y ta pesey mi tabata mi ta spera cu e mensahe a yega awe loud and clear vooral na e parehanan yong cu ta a scucha nos hoy anochi y mi tabata kier aprovecha pa yama un danki na Hubert Danki Lupe. na Marula tambe Danki, pa un bia danki. mas a honra mi cu boso presencia y tambe televidente un danki na tur tur nos anunciantenan cu programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maraviyoso ekipo tecnico bou di direccion di nos director Hernando Luna y asina ki nos yama bo danki un bia mas y. Nos ta bisa nos ta manda un sunchi di sabor Curasaleño, Rubiano, Bonairense, Venezolano pa bo y danki di a permiti nos drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Te despues. Mua! Y pa boso den bofre que no vigor, mua! Marula, bafanga, bafanga! Danki, danki, si, un placer. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors a presenta De Frente cu Lupe.